आप लोगों का समर्थन लेने के लिए आगे लड़ाई लड़ना है। तो आपसे विश्वास चाहते हैं, इसलिए जन विश्वास यात्रा में हम पूरे बिहार के जिला में जा रहे हैं। Khulumbaikha haino hai Deepak Entertainment YouTube channel takhuk tei bukhuk song tini norokno toisa haino phung kwchangni update rinani bagwi phaijakha. Takhuk tei bukhuk song norokno haino hai teibo phunuknani bagwi chaitogwi tongo Biharni, Biharo taklai Tejaswi Yadavni bini rally rok, bini je program rok borok support rinani suru romkha takhuk tei bukhuk song norok Tejaswi Yadavni kisisa mangpili nai naidi bo je miya rally khaimani, road show khaimani, a jaga borok busuk bono hamjak sukha takhuk tei bukhuk song aboni bagwino kisa norokno update rinani bagwi phaikha. Tejaswi Yadav nini Nitish Kumar. Bini kakano bataikha bo, bini kaka bo bai tongmani, haiphano yakarwi BJP bai alliance wng thangpikha. Aboni bagwi bo jolijak tabuk. Haikhe Biharni norok nai naidi, polat par ri tongkha, o jaga bo BJP no khupra sap khai tongkha, aro bo BJP ni khikrok o wadai tongkha. Norok srai srai khe nai tongdi takhuk tei bukhuk song. Deepak Entertainment YouTube channel no subscribe khaidi, bell icon no kisa click khaidi takhuk tei bukhuk song. Haikhe tei kaisa kok sanani naio takhuk tei bukhuk song. Norok belai khe Deepak Entertainment YouTube channel no hamjakmani bai, logi ri tongmani bai, support khai tongmani bai, nongni comment rokno ang porio naio, belai khe respond kaham phaio norok ani channel no hamjak kha, aboni bagwi paiplaya hambai norokno jotono yak jur khai khulumo takhuk tei bukhuk song. Norok obo hai kheno chubadi tei support khai tongdi tei comment khaidi, hamjakmung rwdi. Chini Tiprasa busuk kai hamjak, ang o comment ni bising kaham kai saimankha, chini bubagrano busuk hamjak, chini bubagrani respond no bahai kai phaikha, bahai kai bubagrani kaham respond phaikha, ang belai khai norokni comment ni bisingni nukha, aboni bagwi paiphlaiya hambai jotto Tiprasa rokno, norok obo hai kheno kwrwngwi tongdi, Deepak Entertainment YouTube channel no norokni bagwi ang teibo update kaham kaham tunai, teibo Tiprasani bagwi kaham tunai tei Tripura o je kebengwi tongnai borok bo bujithu, logi phaithu, haikhe borokno kwbangma Tiprasa rok jolijagwi tongo, borokno tei phiyok glak, abo ani message tongnai kwbangma borok jolijagwi Facebook live rogo, social media rogo nukjagwi tongo, belai kheno uanamasingcha o je kebengnai BJP ni jonojati hinjaknai rok, nini Rebati Mohan Tripura, Patal Kwina borokni record wng thangkha, tei bini changu pangu rok borok tei yok glak. Ang belai khe social media rogo naiwi kha khamkha, belai khai tamo khai chini borok belai kwthwng wngwi active wngwi bwsakha, kintu norok jotono husiar wngdi, thik wngdi, kaham wngdi, kaham wngwi bubagra bai baksa choba khaidi. O jora ono chwng sani marok ya khai chwng tei buphuru maroknai. Tabuk kebengnani ya, busungwi bwsanani ya, tabuk sannani jora si, bubagrani logi bwsanani jora si, bubagrano phan ri dungsanani jora si, takhuk tei bukhuk song norok o jaga bubagrano tei usi tola tikhlaio, abo belai khe chaya, abo phatar hani phainai Bangladesh ni chukli bai de norok obo hai wngwi tong, kintu Tiprasa rok sinai nungnai kwbangma tongo tei yok ya tabuk norok. To, takhuk tei bukhuk song tini ni update aswk wng sinai norokni respond no nugwi belai khe ang kha bai khu bai hambai norokno aswkno khulumbai kha jotono no.